ce n'est toujours pas terminé. Cela fait à ce jour maintenant 20 ans que les travaux ont commencé. C'est aujourd'hui qu'a lieu à Technicité, au lieu de la formation technologique wallonne, la présentation des exercices de la section Sound Design. Culture à présent. Elle est où cette gare? Les sound designers sont là, monsieur. Ça va. Entrez donc. Vous êtes en retard, les gars. Je dis ça, je dis rien. Salut les copains. Vous allez bien? Vous aurez remarqué que pour une section de sound design, nous avons jusqu'à présent fait beaucoup de pas, beaucoup trop de pas et de follets. Nous allons y remédier. Vous, venez avec moi, nous allons passer à la section des Bien, guns. monsieur. Alors, dans cette boîte, j'ai ici un gun rutilant qui va vous étonner, vous m'en direz des nouvelles. Tenez, n'ayez pas peur, prenez-le. Non, voyons, face au robot. Salut copain. Tu veux jouer à 1, 2, 3 soleil? Tu veux jouer à 1, 2, 3 soleil? Tu veux jouer à 1, 2, 3 soleil? Quel gâchis. Messieurs, dames, concentrons-nous. Place au sound design.